Ателехәаԥшцәа, Ҟәыԥҷа адырраҭара иаамҭоуп. Иахьа дсасны дысҭоуп Амира Маланӡиаԥҳа. Амира, бзиала баабеит. Бышԥаҟоу, бгәалаҟазаара зеиԥшрои? Ибзианы. Ибзианы иҟоума бгәалаҟазаара? Иахьа шьыжьнаҵы иҟабҵеи, бангыла, ибфеи? Ашкол аҿы сцан сара. Ашкол аҿы быҟазма? Ашкол аҿы ибфеи? Ачаи, амасла. Ачаи? Еи. Бзиа иббома? Еи. Саргьы ачаи бзиа збоит. Ара абас, бара Ҟәыԥҷа. Ахаҭа быҩнқәак. Дызусҭаху сара уҩыза? Бара дыбҭахӡами, уҩыза? Мамоу. Представь себе, бигахар убри уҩыза. Давай бгы, пса, пса, пса. Сабацо? Пса, пса, не грызь. Не грызь, пса. Самира. Не грызь, пса. Ци, ци. Баҳцәигар, Амира. Нас ҳаҭа быжәлоуп. Аҵара баԥҵо? Лицей-интернат. Иарбан классу бахьтәоу? Ушьҭа аҩбатәи. Аха ишԥахбыркәшеи актәи акласс? Ибзианы. Ахәшьарақәа зеиԥшрааз ибымаз? Хәба, ԥшьба. Ԥшьбақәагь бымазма? Сыздырӡом. Ибзымдырӡо? Иарбан маҭәарқәоу еиҳараӡак бзиа иббо? Аматематика. Аматематика бзиа иббома? Аиаша басҳәап, сара аматематика зынӡаск бзиа избаӡом, исцәуадаҩуп аԥхьаӡара. А бара? Бзиа избо. Бзиа иббома? Ибзиан быԥхьаӡома? Шаҟанӡа быԥхьаӡои? 100? 200? Мап? Шаҟанӡа? 10-нӡа? Иарбан уаҳа маҭәарқәа актәи акласс аҿы ишәҵоз? Аԥхьара. Ус анакәха, бара ибзиан баԥхьоит, усоума? Сара излеилыскааз ала, Амира, бара аҵара бзиа иббоит, насгьы аҵара ибзиаӡаны ибҵон актәи акласс аҿы. Усоума? Аха абри ашкол анҭыҵ бызлахәу, бзиа иббо, ара избоит сара, адиплом, аграмота быман бааит. Исбырбар, Амира Маланӡиа актәи аҭыԥ аанылкылеит аӡӷабцәа рыгәҭа, фба-бжьба зхыҵуа агәыԥқәа рҿы. Ари изакәи, бысзааҭгыл? CS1. А? CS1. Уи закәи? Драться. Акарате аума? Еи. Бара акарате балоума? Еи. Ари уоума иахьбырҭаз? Еи. Урысшәала иаҳҳәозар, Кубок Федерации карате. Аҟәа ақалақь аҿы. Даараӡа ибзиоуп, Амира, аха излабгәаԥхеи акарате ахь аныҟәара? Саҳәшьа. Баҳәшьа дарбану? Илыхьӡои? Самира. Уи бара дбеиҳабума? Аиеи. Карате далоума лара? Мамоу. Нас излаблырбеи акарате? Далам лара. А нас даҟәыҵма? Шәышԥалаго аҽазыҟаҵара? Сеизанаҳҵо. Уи ишԥа? Уи ишԥаҟарҵо? Абрахь ҳтәоуп, пол аҟны. Апол аҿы ҳтәоума? Бааи, нас ус анакәха, бареи сареи апол аҿы ҳтәоума? Только прямые, без боковых. Будет боковой, я обязан буду снимать. Хорошо. Яме! Сиро, Зари, Джиме! Хорошо. Яме! Ака, Джуданский, Азари! Джиме! Яме! Тарамасе, Джиме! Яме! Фокуси. Ака, Азари, Джиме! Яме! Вот, Амир, вот сейчас я обязан просто снимать вас с соревнований. Абасоума шәыштәоу? Абасоума, ушьапқәа уҵаҵан? Амира, шәазыҟазҵо ихьӡуи? Сансеи. Уажәы шәтәеит, шәиртәеит, анаҩс иҟашәҵои? Ҳаиуеит. А, шәыҩуама? Бзиоуп, нас, аҩра ашьҭахь? Аџьмани рышьҭахь аисра ҳалагоит. Аисра шәалагоит. Аха еисуада уажәы, иаҳҳәап, еиқәԥода? Аӡӷаби аӡӷаби? Ишԥаҟоу убри? Аӡӷаби аӡӷаби. Амира, бандухала каратэ иацыбҵома? Аиеи. Иацыбҵома? Аҟәа баанхома бара? Аиеи. Иҟабҵалои бандухалак, абри ишԥацыбҵо? Убыс аҽазыҟаҵарақәа рахь бныҟәалома, мамзаргьы бара бхатә џьарак аабыртуа, ахәыҷқәа зыҟабҵало? Бгәы ишԥаҭо? Акаратэ ахь сцало. Аҽазыҟаҵарақәа рахь бныҟәалома? Ба бхатә акагьы аабмыртӡои? Ибҭахӡами? Мамоу. Урыстәыла ақәгыларақәа рахь бааи ҳәа ааԥхьара бырҭар бцома? Аиеи. Аԥсны ахьӡ ҭыбгалоит, усоума? Аферым, бара ара абас, аҟәыбҷа. Арҽхәаԥхьыӡ рбага ианашьоуп Маланӡиа Амир, афбатәи акласс аҵаҩы. Даараӡа уиеигәырӷьартә дыҟоуп ари арԥыс, иахьа дсасны дысҭоуп. Бзиала уаабеит, Амир. Бзиа. Ишԥаҟоу угәалаҟазаара? Даара бзиа. Адырраҭара «Аҟәыбҷа» уаанӡа уахәаԥшхьазма? Аиеи. Аиеи, уахәаԥшхьазма? Ус анакәха, уареи сареи ус ҳаибадыруеит. Усоума? Ҽазнык ҳаибадырып, сара Аманда сыхьӡуп, даараӡа, даараӡа сгәы иахәоит абас еиԥш иҟоу арԥысцәа сара исасны иахьысҭаауа. Мшәан, ргәы иҭоузеи сани саби? Иахьа сымшыраҿы аамҭа иззыԥшузеи? Афырысааит ҩбақәа, урҭ шумоу еиԥш азгәаҳҭа змырҳәоз, амала арҵаҩы лԥызшәа зрасҳәа, уиҵәҟьа санырмыжьыр ҟалап. Илықәнагоуп уи, дааҟәымҵӡакәа ҩбақәа сылҭоит. Уара угаӡам, ашәҟәы укыруҵоит лҳәоит. Ассирҵәҟьа далахәуп. Ашәҟәы скыр ишысҭо саргьы исымдыруеи, аха нас ихәмаруада? Чари, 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 рама, хәмаруп иҟоу сара сзы. Чари, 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 рама, ешыроуп иҟоу иахьагьы. Амир, уабааи, уабааӡеи, Аҟәа унхома? Аха сара сааӡеит Ҷлоу сыӡыхь. Даараӡа ибзиоуп, Ҷлоу иумада? Ҷлоу сан лыла санду. Уанду дыҟоуп. Ара сыӡыхь иумада? Ара сыӡыхьгьы санду дыҟоуп. Уи уаб иганахь. Усоума, уи даараӡа ибзиоуп, сеигәырӷьеит, еиҳараӡак иабабзиоу, ара сыӡыхь акәу, Ҷлоу акәу? Дара рыҩбагь. Зехьынџьара акоуп уҳәеит, усоума? Уандуцәа уаннеилак иузыҟарҵои? Акрысҿарҵоит. Иуҿарҵои? Абысҭа. Абысҭа? Бзиа иубома уара абысҭа? Ахарҵәы? Ахарҵәыгьы. Аҵара бауҵо? Сара алицеи-интернат ашкол аках. Иарбан классу? Афбатәи акласс. Афбатәи акласс. Самыԥхьа абыржәы зынӡаск исхашҭит. Амир, аҵара шԥауҵо? Ибзиан. Лассы-лассы уеибабхуама? Ҩынтә, ҩынтә. Ҩынтәгьы уеибабхьоузеи, изхьоуда? Избан? Сҩыза. Избан? Уеибабҟар бзиоума ашкол аҿы? Мап. Бзиаӡам, ус ауми? Уара уандухалак, нас аҭаацәа раԥуҵоит, уҷкәын данеизҳалак ашкол ахь данцо иауҳәои? Умеислан, ухы рҽхәаны ауааз, аҵара бзианы иҵала. Аха уара узықәшәаз аибаԥҟара дақәшәар, уара ишуарҳәаз еиԥш иара иарҳәар усҟан? Иасҳәоит, абзыгьы изҳарҭеи ҳәа, уцәажәаргьы ус иалоуп ҳәа. Рауас, аҟәыбҷа, уара, усгәаԥхаӡеит. Сара издыруеит, уара ашкол анҭыҵ даараӡа ушхәыҷы бзиоу, ушхәыҷ ҟәыбҷоу, абри избоит, ишуанаршьахьоу аграмотақәа, адипломқәа, изызку иаҳҳәап абри. Уи ибзианы схы ахьсырхәо, ԥшьбақәеи хәбақәеи ахьсымоу. Абри? Уи асахьаҭыхра азыҳәан пластилин ала аус зуан, нас исырҭеит, актәи аҭыԥ згеит. Актәи аҭыԥ угеит. Иабамҩаԥысуаз ари? Уигьы лицеи аҿы? Лицеи. Усоума? Асахьаҭыхра бзиа убоит? Асахьаҭыхрагьы, аха еиҳа бзиа избоит апластилинқәа рыла аусура. Иҟауҵои апластилин иалхны? Ну, атанкқәа ҟасҵоит, 9 Маи азыҳәан уа иҟаз ҟасҵоит. Аферым, атанк аҟаҵара апластилин иалхны иуадаҩуп уи, хымԥада. Сара исыҩуеит ажәеинраалақәа. Аферым, урысшәала, ԥсышәала? Ԥсышәалоуп ишызыҩуа. Ԥсышәала мацара, аҟәыбҷа, уара, ажәеинраалақәа рыда уаҳа иуҩуеи? Ажәабжьқәеи? Аиеи, ажәабжьқәа. Аҟәыбҷа, уара. Жәеинраалак иуҩхьоу ԥсышәала акыр уцума уаԥхьартә еиԥш? Исыцуп, аха иӷәӷәаны исыҩхьеит, исгәалашәаӡом, саԥхьар ҟалоит. Ааи, хымԥада уаԥхьар ҟалоит. Сан, ажәала исхәышәтәуа схьаа есымша, амчра азҭо сымҩа лаша, исҵәахуа сымаӡа инҭаршәны сгәаҭа, сҩыза гәакьа, сан сгәаҵаԥха. Лыбла разқәа идырӡуеит аҵаа, луаҩра ҳарԥшӡоит изызҳауаз лхәыҷқәа. Леилҟьара иаҳнырҵоит изахьӡу анхара, ҳан илеиӷьу дыҟам џьара. Сильно надо. Аиаша уасҳәап, ажәеинраала аҩра, уи ауаҩы илазароуп. Мамзаргьы изалҵӡом, уара даараӡа ибзианы иузалҵуеит, сара иузеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа, ԥхьаҟа уара ухатә жәеинраалақәа ҭужьыртә еиԥш аҭагылазаашьа Анцәа уақәиршәааит. Уқәлацәа ирзеиӷьушьои? Изеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аманшәалара, ибзианы аҵара рҵарц. Иҭабуп, тетя, абыс бзиа сахьыжәбо, амала аминусқәагь шәымоуп, излажәдыруама, Аида, шәара исцәамҩақәа шәацҳауа, исцәамҩақәа ҿышәхуеит, сагьшәыгӡам, аха уи пропустим. Иҭабуп абри, абра шәахьацхрааз, абри аԥацха азыҳәан шәахьааиз, Анрик, уаргьы узыҳәан иҭабуп. Аида, баргьы бзыҳәан иҭабуп, абра шәахьтәоу, шәахьааиз, мама шәахьлыцхрааз. Арҵаҩцәа ирзыӡырҩларц. Уара урҵаҩы улзыӡырҩуама? Аиеи. Илыхьӡуи? Камила Муратовна Занҭариа. Асалам лаҳҭап, хымԥада дҳахәаԥшуеит ларгьы. Аҟәыбҷа Амир, унсырхеит, аамҭа сзуԥшааит, иҭабуп идуӡӡан, ара уас, уара уҟәыбҷоуп.